Fakaʻapaʻapa moʻoni mo e fekauʻaki mamahi ki heʻetau fakakekeni ai. ʻE fai pē e fakakaukau ke toloi. Fakafetaʻi ʻoku ʻapaʻapangofua pē koloiki ni mo e kelekele ʻo e siasi. Mai mo e ako, ʻapi ko Faʻaemata, ʻoku ʻikai melie ai e ngaahi fāmili. Tafe atu ke tafe mai ki he siasi ʻo Moloto, ʻinasi ai pē ʻa e fonua. Mālō fau, foaki e faingamālie ko eni mo Mafita ʻUafu. Fakakakato ai e kiʻi feinga ko eni. Mālō, ʻo tau hoko atu. Fakatatau ki heʻetau polokalama. Faingamālie ko eni ʻa e Sea ʻo e Kau Ako Tutuku ʻa e Vāhenga Hihifo. Vahe Hihifo fika ʻuluaki, maliu taʻataʻa ʻo e kalasi taʻu 1969, fai ʻaki ha kiʻi lea talitali, mo ha kiʻi puipuituʻa pē ʻo e taumuʻa ʻo e feinga paʻanga ko eni. Tuku ange faingamālie ko eni mea maliu. Mālō. Ngaungaue mai Kolovai. ʻA haʻu ke u aʻu atu ki Kanokupolu. Mālō. Mālō ʻaupito. ʻIa, ko e kole pē ke u, ʻOtua ʻafio he potu kotoa pē, ke ne ʻafio ʻi he meʻa kotoa pē. Ka tapu atu ki he ʻEiki ʻo Tātaki. Ka tapu atu foki ʻa Fakaʻuo pea mo e kau tauhi fonua. ʻAki e fakatapu ki he faifekau mālō. Ka tapu mavahe foki ki he ʻEiki Minisitā Ako kia ʻOnopolo Huʻakavameiliku. Ko ia naʻa ne fai e mīsini ke fai e ngāue, ke kiʻi ngāue ko eni, ka fakatahataha ʻi he ʻaho ni. Fakatapu atu ki he fakafofonga Fale Alea, pea mo e kau fakavahe, pea mo e kau fakafofonga ʻoku nau ʻi heni mo kitautolu. Pea pehē ki he mātuʻa, ngaahi maheni, sola mo Vūlangi, ʻoku tau ʻi heni he efiafi ni. ʻIkai ngata pē ʻi loto ni ka ʻi tuʻa na. Pea pehē foki ki he ope, ʻoku laveʻi, ʻoku live stream foki ʻetau kiʻi ouau ko eni he efiafi ni. Fakatapu mālō kiate kimoutolu. Pea ʻoku ou kole ke u hūfanga ʻi he fakatapu kakato kuo ʻosi fai. Kae ʻatā mo e motuʻa ni ke fakakakato atu ki he fatongia ke tuku ki he motuʻa ni ke ne fai ʻa e talitali, ʻa e lea talitali ki he efiafi ni. ʻEiki, mo e kāinga, ʻi he fakafofongaʻi atu ʻa e kau ako tutuku Tonga High School ʻo Vahe Hihifo, ke talitali loto māfana kimoutolu mo loto fiefia ke tau kaungā feohi he efiafi ni, koeʻuhi ko e langa ngāue ko eni ne lave ki ai ʻo Tonga. Ko e ngāue ni foki, hangē ko ia kuo ʻosi fanongoa, ko e fale laipeli, holo fakatahaʻanga, ko e learning center, pea ʻe ʻaonga ki he meʻa kotoa pē ʻetau fānau ako ki he kahaʻu, ʻikai ngata pē fanga mokopuna ʻo ʻapongipongi kae ki he toʻutangata kotoa pē. Ko e ʻi he lolotonga ni mo mahino kiate kimautolu mei he fakamatala ʻa e tiuta lahi ʻo e ʻapiako, ko e holo ʻoku fai ʻa e fakataha he taimi ni, ko e taimi muʻa ʻoku siʻi vivili ko e fānau. ʻOku nau fuʻu tokolahi, ko e kau ako toko 1400 tupu mahalo ʻi he taimi ni. ʻOku nau fuʻu tokolahi ke nau lava ʻo hao ki he kiʻi holo ko eni ʻoku nau ngāue he taimi ni, pea hangē pē ko ia ʻoku tuku mo meʻa he kotoa pē, ko e holo foki ko eni ia, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha holisi. Pea ko e taimi ʻuha ʻoku nau vivili, ko e faliki ʻoku māʻulalo, pea fonu vai maʻu pē taimi ʻoku hala ai, ʻo pelepela, ʻoku ʻikai ke fuʻu fakatupu maʻu lelei ki he fānau. Ko e taimi laʻalaʻa, ʻoku nau siʻi meʻa lahi. Pea ko e taumuʻa lahi ia ʻo e ngāue ko eni, ke fakaai ʻa e ngaahi, ke solova ʻa e ngaahi palopalema ko eni, ʻaki haʻatau langa ha fale, ke tau fakamanatu ki he taʻu 75 ʻo e kolisi, ʻo e ʻapiako, ʻa ia ʻoku ʻamanaki fakahoko ʻi he 2022. Ko e tuʻu ʻo e polokalama he taimi ni, ko ʻetau feinga ha kiʻi kiʻi sēniti ke tātānaki, ke kamata ʻaki hono, ke komisini ʻaki e meʻa, ʻeni. ʻI fai ʻaki e ʻaku e taimi tanupou ʻi ʻaho 4 ʻo Sune ʻo e taʻu ni. ʻE fai ʻaki e tanupou, ʻe tau kamata ʻaki e langa, ʻamanaki ke ʻe aʻu ki he taʻu 75 ʻo e ako ʻi he 2022 ʻo kakato, ʻo maau ia ke kava he taʻu 42. Mo e pōpoaki ʻofa ki he tau kau kolisi tutuku Hihifo ʻoku nau ʻi he ope, ʻoku ou ʻilo pē ʻoku live stream ʻetau polokalama ko eni, ʻoatu ʻemau ʻofa lahi atu ki he tau fakafofonga ʻa e kolisi tutuku ko eni ʻi Tonga ni, tau ʻai, ko ʻetau maʻu ʻa e polokalama fiefia, ʻo fakaloto māfana, ʻo ʻuhinga ko ʻetau teki ʻa e fatongia ko eni, ʻo ʻuhinga ko ʻetau fānau ʻo e kahaʻu. Leveleva e malanga, tuʻa ʻofa atu. Mālō, ʻaupito Maliu. Fakakakato e fatongia ʻuluaki ko ia. ʻOku ou toki vakai hake, mahalo ko e meʻa pē ʻoku tuai mai e kāinga. Ko Maliu ʻoku nofo kolo ia. Ko Talo, nofo Nukuʻalofa ia. Ko ʻAlipate Tupou, nofo atu pē mo ia tafaʻaki taha Nukuʻalofa. Ko Havili Movete, nofo atu pē mo ia tafaʻaki taha Nukuʻalofa. Pea ʻe fēfē ai ko e finemātuʻa pē ʻoku tō ʻi ko mai ko i foni ke fai ʻetau ngāue. Fakafetaʻi, ʻikai ke fuʻu mahuʻinga ki he sēniti ia, ko e meʻa ke tau fiefia, ka ke ʻai sēniti. Fakatatau ki he polokalama tonu, ko e taulunga fakaava. ʻOku fai ʻe he Fale ʻo Vahaʻi. Lavinia Pio Vahaʻi, ko e ʻofefine ʻo Honourable ʻAlimotea Vahaʻi, pea mo Doctor Veisinia Matoto Vahaʻi. Fakamolemole ka u poaki mai pē, ka kuo aʻu mai e taulunga tāpuni, kole ki he kau ifi ke taaʻi mai ha kiʻi fasi ʻa Lolopaongo. Ke fakavelevela, kae toki fakaongo lahi ki Faifa, Kalaʻau pea mo Haʻutu, tau haʻu ai ki Foʻui, Haʻavakatolo, pea tau hiki mei ai ki Haʻatafu, Kanokupolu, ʻAhau, pea te tau toki fakaʻosi pē ʻa Kolovai. Feʻunga ʻi loto. Mālō fakauo. Tā mai e kiʻi fasi, Lolopaongo. ʻIo. Mālō. Mālō, mālō. Feʻunga ia mo e paʻanga ʻe 1045. 1045. Mālō e tokoni, mālō e ʻofa, mālō e paʻanga. Ka naʻa fakamanatu atu pē e ngaahi taʻu, fakamanamanatu pē hoʻo fasi, pea tuku mai ki muʻa ki heni ki he tēpile, kae fakahokohoko atu pē. Neongo ko e ngaahi kolo naʻa ui atu, ʻikai ke tau tali. Maʻu pē taʻu ua ia hū mai. Ko e taimi ko eni, ʻoange maʻa Tekiu. TJ, TJ, hū mai ki he foʻi fasi kae kumi e fasi ʻo Mafi pea mo Tekiu. Hū mai ki he foʻi fakavelavela, TJ. Tuku ange, tuku ange, tuku ange. ʻIo, ʻio. ʻIo. eni ʻoku kei fakamāʻopoʻopo. Hoko atu pē ʻa e fuakava ia. Hono ʻai ʻa e fuakava. Neongo pē ke mau hai. Hai ia. Mālō ʻaupito. Fakamolemole ki he kau ʻEiki, ke mau kiʻi lau kusi pē ke fiu. Pea te u kamata atu e fāmili ʻo Tupuaka, ʻi Motupuaka, Kalapu Motupuaka. Motupuaka, Kalapu, Rosemary, Rosemary Funemole, Paula Motupuaka, Maʻata Motupuaka, Fitaloa, Fakataha Motupuaka. Pea ki he fāmili ʻo Pelita Talakai, ʻIneʻi Talakai, Sesina Talakai, Loleta Kafua, Pesina Moa, Malia Fetuʻuaho, Kalolaine Fetuʻuaho, Mele Fetuʻuaho, Tipiloma Tonga, Tevita Tuʻitonga, Sila Mafuka, Takai Malai Junior, Pilipilosi Taʻalu, Leseni Saʻili, Manusiua Tongia, Sisifa Tongia, Priscilla Tongia, Matamona Tongia. Kae pehē foki kia Siofonisi Loketi. Ko e ʻOtua ia, ko e ʻAki ko Lau, kamata atu he Sokai, ka mau maʻu, mau hoko atu he mau longa, fakahoko mai ʻa e ngaahi. Ka lei, ka lei, ʻa mai. Simaea, Sione Simaea, Exxon Taipaleki, Maʻutai, Maʻu, Lapi Tuʻaeangi Kumai. Brenda Mafi, Emma Sifa, Maʻu Taipaleki Taiala, Jenny Tupou, ʻAna Lātūlani, Leinani Lātū-ʻOlusi, Malama Paui, Ia Sefesi, Kele Tau Kakelaka, Tau Mavae Sefesi, Lupe Feʻao, ʻo kau atu kotoa pē ki he ʻatu ʻa Tāpeka Pēpile, ʻo mea ai ke, ka hoko atu ʻo hiva, ʻo maʻu pē tau ke ʻo pē mole e ʻo ia, ʻo fia e ako. ʻO ka tau ke mai ka fukuna ke pē mālō. Mālō. Ko e lava pē ia e ngaahi hingoa ʻa e ʻOmai ka Tāpeke. Mālō. ʻI he taimi ni, ʻoku maʻu ia ʻa Pauline Fakauku, Kolovai, ʻa North America, ʻi heni ʻa Fusi, ʻe fakakata mo e Taumalia. ʻAi, teuteu mai, teuteu mai ke kau hopo pē muʻa ka. Ko e teteke taua ko eni ko e paʻanga ʻe 2000. ʻAi. Ko e fakahua ʻi he taimi ko ē, ko e lia vaʻa ko ē foki, ka ko e mākisi, naʻe ʻi ai ʻa e hapa. Naʻe mavahe pē pasini ia, ka toko pē foʻui, toki tuʻu pē hapa mali. Mahino ai, ko mali pē naʻe ʻi ai e paʻanga. Ko 70 ē, ka ko e ʻaho, ʻoku ʻalu ʻa Paʻanga, ka nei ʻo ai ai. Hoko ʻa Paʻanga. Ko e fāmili Sēkona, ko Nimeva Sēkona, Lini Sēkona, ʻAlani Sēkona, Malia Sēkona, Malia Sēkona. Ko Taʻelahi, ko Melai Kavai, Malu Kavai. Lupe Pita, Matea Pita, Talia Kofale, Malama Maikeli, ko Saiasi Keola, Lina Fale, ko Pouhuni, Taniela Mākisi, Masoana Mākisi, Takai Mākisi, Takai Hakea, Mele Takai Naka, Catherine Mataele, Josephine Mataele, Matea Huni, Nikolana Huni, Harrison Mataele, Justin Mataele, Manu Mataele. Taimi ni ʻoku Foloasi Manupou. ʻOku ʻi heni ʻa ʻOfa Laulaupeau Fifita. Kae ʻofa atu hoʻo lisi ʻa Manupou. Mālō. Manuelemo Junior, Vanessa Paia, Mokoluha Kamoto, Kasa Kamoto, Angela Finau, Mrs. Olialima Hila, Pasina Kamoto, Sione Tohi, William Finau, Sale Finau. Ko e tukutuku ʻa e ngaahi fefine tauʻolunga ko eni. Ko e tokotaha ko eni, ko eni. Temaleta Kamoto, Foufitu, pea ko e tokotaha ko Monalisa Kamoto, Foufitu pē mo ia. Pea tokotaha ko ia. ʻa Mapuna Siteni ʻAsikamea, fakakakato e tautea. Teuteu mai ko e taua ko ai, Loisi. Ke fakamāʻopoʻopo e taua ko eni, ka hoko atu e taua. Ko e kiʻi fehuʻi ʻo e mataʻolo lotu Vaea, 31946. Mālō. DJ. Mālō, mālō ʻaupito Moise, Sane, ʻEma, mo e Paki, pea mo e Tauhoa, ʻe teu mai ʻa Hau. Mālō ʻaupito Moise, mālō. ʻOku ʻi ai e tokoni ʻeni ʻa e tali mai ki he taʻu ʻe meʻa ʻo ai, paʻanga teau, mei he folau manu. Mālō ʻaupito. Mālō. ʻOku ou hoko atu ki he ʻaho hau, talu ʻa Sela Moala Kōvite. Pea mo hotau teina ʻe ua. Mo e motu ai. Paʻanga ʻe 4,223. Kapau ʻe toe muimui mai ho tupuʻanga ia au. Laka ʻi maʻu mai, ka mai ke hoko ko tahi. Ka te mai Mālō. Mālō. pea mo e tauʻolunga. Tauʻolunga ʻa e ʻAsopo pea mo e fāmili Taipaleki, ʻAfio pea mo e 2084. 2084. Tauʻolunga ʻa Manutai pea mo Salome, 1209. 1209. ʻOku ou fakaʻapaʻapa ʻi he tauʻolunga mo e ʻOfa ʻa e ʻOfa, ka hoko atu ki he Halaevalu. Ka naʻe ʻi ai pē kau taki mei Vahe Hihifo, ʻe 60 naʻa nau tuʻu. Ko e 1960, ʻoku hilo ʻa Langi ʻi Vavaʻu. 1961, Sione ʻEtualau Mākisi. 1962, Uili Fukofuka. 1972, naʻe Mele Kamoto, naʻe Mele Kamoto pē. Ko e hilo ko eni ʻoku ʻikai ke sola. Mālō. ʻO hoko atu ki he tau māmani, ʻe mai masi ki he hoko atu. Fakamolemole pē, ko e Naʻa ku ʻosi tuku pē ki muʻa ʻi he ngaahi Mālō, mālō, ʻe mai masi. Kātaki ko e Mālō. Mālō. Masi. Ko e konga ua ʻa e ʻofa ʻo pea mo Mani mo Toketā Andre. Paʻanga 1032. ʻO Fakalave, ʻi ai pē ko e fakamaau, ʻa ia, ko e polokalama ko e lau pē tāpuni, fakamaopoopo pē ki he maau, pea fakaafeʻi ʻa e Minisitā, pea mo e Palesiteni Tangata ʻo e Kulupu ʻa e Mālō, ke ne fakakoloa ki he Mālō, pea ke tau lotu tuku, mai kau Minisitā Tāpuni, pea ka lava ai e pō ko eni. Mālō. Mālō, Tokolahi Feliu, nau pau mai ʻi he efiafi ni, last week, ka mo e nau pule mo e Poani, ko Pilitānia, ko ʻAmelika, ka nau tokoni ʻi he 90% China Magazine, naʻe ʻomai ke ko e laki ʻe ʻofa pea ʻomai ʻe Kikau, ka ko e fiefia ʻi he tautolu ʻi he Poani ka pau. Mālō ʻaupito, fakapulou atu, ʻa e fakahoko atu ʻa e tauʻolunga tāpuni he pō ko eni, ʻa ia fakahoko ia ʻe Manuia Leʻo Kahuneʻe. Pea fakataha pea mo Pave Kahuneʻe, kae ʻumaʻā foki ʻa Leti Tangikina Kahuneʻe. Naʻe hū ki he ʻapiako Tonga High School ʻi he 1999. ʻOku ʻomai honau ʻofa, meia Leti Tangikina, pea ko e teitei ʻo e tauʻolunga ko eni tāpuni, ko e paʻanga ʻe 5000. Sāme Selevesi. Mālō. Mālō. Ko e tuʻu ko e vahe hifo fika ʻuluaki, ʻo e kona ʻi Kalamoto. ʻAi, mālō e kai fika. Ko e taimi ni ke fakaafeʻi ʻa e ʻEletā, ko hotau koloa. ʻOku ʻamanaki pē kuo napangapangamaʻa ʻa e meʻa ʻa e kakato kau, pea mo kātoa ʻe he ʻEletā. Ko e ngaahi ko hotau koloa ʻEletā, ka fakamālie. Ka ʻoku pehē fakalelei, fakalelei, fakalelei. Mālō lahi ʻaupito, ko e fakamālie ʻEletā. Mai ka faingamālie. Fakapō, ʻe Kaiahe, ka lava ʻe Tanupō. ʻAi ki palani ko eni ʻa Takileau. Laipeli ka maholo vala e vatau, ʻe ʻaho 4 ko eni, ʻo e ko e taʻu ni. ʻE ʻaho foki ia, ka piako, Mālōlō Tonga. Ko e fakapō ia, ʻosi ʻa e ai, ʻi hufi leva, ʻa e fale ko eni, ko e fakamanatu, ka 75, ka Mālōlō Tonga. Fakafiefia ʻa e lau mai, ʻo mai tangata, naʻa mai na tolu, ʻe hia pea ko. Fakafiefia, naʻa ku fakaposite, ʻo ke ʻasi tahi hifo, ʻo hoko ko e tax, ʻa Mālōlō Tonga. ʻOku ʻi ai e fiefia makehe, ʻa e fakaʻamu. Sio mai ke tō mai ke pea. ʻAi ke kia mai ke tō fakaʻamu. Ka fengāueʻaki pē sili. Kai ko ʻena pē ko ʻena ko, naʻa te tuku mai ai. Ko e ʻalu mālōlō, ko e polisi. Ko e siasi ʻoku ke kau ki ai. Ka ko e ngāue pē, ko e tau kau fakataha, tau kau fakataha, ʻi hono teke ako, hono teuteu ʻetau fānau, ʻe ʻilo naʻa nau maʻu, ʻa e fakaʻilelea. Ko ia ʻe hifo, ʻi te kiwa ʻi ʻAta, kau ʻa fae, ko e fiefia makehe ko e fakamālō atu, fakamālō atu, fakamālō atu ki he Kosipulu. Ko e fua mana moʻui. Fakamālō atu ki he Kosipulu. Ko e Sutuku, Vakapola. Kau Maama, Kau Maaki, ke Salo. Mako. Ko e tolu ko e pē ko e lava mai. Ko e ngāue ko e fakataki atu. Ka fai atu ko e. Ia Mālōlō Tonga. ʻOku ʻi ai e tuku atu ʻa e mālie ki he lahi ʻo mālō makehe. ʻI ʻAmelika Motu, ʻa Māmaliu, Talo. Ko e lahi kōmiti, naʻa nau fai ko eni, ko e fokotuʻutuʻu. Matou pē, fai pē matou, mamatau, ki mui. Matou kinautolu pē ia, ʻa e tuku mai ko eni. Ka fakataha lelei mai, fakataha fiefia mai ai, e pō ni. Ko ia ʻe Kaiahe, ko hoʻo ʻofa he pō ni. Naʻa mau tāketi mai pē ʻa e tolu mano. ʻIa lava ki he kamata ʻaki. ʻE ko kimoutolu ko tā e uafi. ʻO ka pē ka pāka e kua Mālōlō Tonga, ʻo fai mai ki he. ʻAi ʻo tāketi ʻa e feinga, ʻa e pāka tolu mano, ʻe kamata ʻaki. Hono teuteu ko eni, ʻe lava Tanupō, ko e laipeli ko e holo ko e mai ʻapiako, Mālōlō Tonga. Ka ʻi he pō ni ʻoku ou ʻofa, ʻoku feʻunga ia, ʻo pāka fitu mano. Teke Lasini, teke Hihifo. Mālō. Mālō. Kau. ʻAi, ko e mālō. Mai no pea o te ea, ʻi he pāka ia e tolu, ko e fai fala, e foki tai pakola, e fai ia. Ko mai una, ko e ai e, tai fai kau, Piuta Lahi, ko e sese ko tai, Pisa tau fuʻu ko e kalasi ko e taima fuʻu. Fai tau lotu. Ko e ia ka fai mai ko e fakapulu ko e tau mālō. Mālō, ko e mālō ifi. Naʻa ʻoku ʻi ai e ivi ko eni fai ʻa e mālō. Pea ne hifo, pea ʻomi ai pē mo e ako, mo e maama, mo e poto ki Tonga ni. Tali fatongia kuo fai ʻe he kāinga ʻo Ata, ʻAhomeʻe, Vahaʻa, ki he kiʻi ako naʻe finangalo ki ai ʻa e Laʻā kuo Uʻungafonua, Tāufaʻāhau. Ka ko e muimui mai kuo fai ʻe he ʻEiki Minisitā, muʻomuʻa mai pē ʻa e Laʻā. Pea ko e hapai kuo fai he pō ko eni ʻe he kāinga mei ʻAositelēlia, ʻoku ʻikai ko e ʻaho, ka ko e tokotaha naʻa ne fokotuʻu ʻa e ʻofa kotoa pē he pō ko eni ʻo Houma. Ko e Houma ko e toʻo mei he tanu masiva. Foaki kotoa pē ʻoku ʻaonga, ko ʻene ʻaonga, ko e vīsone ko eni kuo fokotuʻu ʻe he kautaha ako. Mau fakafetaʻi he laumālie ʻo e pō ko eni. Fakamahino ai kiate kimautolu, tā mau femoʻuekina pē he meʻa kehekehe, ka mau taumuʻa taha pē ke poupou ki he ako. Pea ko e foaki ia ʻo e pō ko eni, ko e fakahā ia ʻa e poupou ʻa e Lausiʻi ki he meʻa ko e ako. He naʻe kamata pē mei he pō ni. Pea mau fakafetaʻi. ʻE hokohoko atu ʻa e feinga. ʻIkai ko e ako ʻa e feinga ia ke fakapaʻanga. Kamata lelei, tō e vaevae. ʻO fai ʻa e fakamālō ʻe he Minisitā, ʻOtua ʻo e maʻu. Tāpuaki mai ʻa e ʻofa ko eni. Pea ke maluʻi ʻa e ʻofa ko eni mei he vale hala ko eni ki kolo. Telia ha kakai ʻoku nau fakakaukau ke pāsiki ʻa e kakai ʻa e kakai. Ka ke maluʻi, tauhi. Pea ke ngāue ʻaki e ʻosi ki he meʻa ʻoku tau ʻofa ki ai. Ko e foaki kotoa ko eni, ko ʻenau poupou ki he mātuʻa kuo fokotuʻu e fale ako Māmonga. Ngaahi kupu kehekehe ʻo e kau ʻosi tuku, fungavaka ʻo e siasi. Tātāpuni atu ʻa e ʻOtua ʻi hoʻo fononga mo hoʻo ngāue. ʻA e foaki ʻo e pō ko eni. Mau sio loto ki he hoko atu ʻapongipongi mo e hoko atu. Naʻe feilaulau kotoa pē ia, kae fai ʻa e ʻofa mo. Fononga mau fai, fai kau e ʻEiki. Foaki ko ē ʻoku nau fai, mo e ʻofa ʻoku nau foaki. Te u ʻai homau loto, homau laumālie, ke tali hoʻo ʻofa atu mai, ʻo taha ke ʻaloʻofa, ʻo ia ʻoku. Ka tutuku ko e pō ni, ka ke ʻave hao, ʻave malu, nautolu kotoa pē naʻa nau meʻa mai ki honau ngaahi feituʻu. Pea ke tāpuakiʻi fakataha ʻa e ʻofa ko eni ʻoku nau tolu kotoa ʻi siʻi ngaahi fāmili. Kuo nau foaki ʻenau ʻofa ki he ako, ko ʻenau ʻinivesi maʻa ʻenau fāmili. Maʻu ā